Pib nqaij pa lawm ni, ci qaib noj, ci qaib qus noj lawm. Rau qhov tias ua hauj lwm tas li tas li ces tsis muaj sij hawm mus tua qaib qus noj ces nqhis nqaij qaib qus mas nqhis qhuav siab qhawv xwb. Hnub no yog pem taj laj ces muaj ib tug, muaj ob peb tug tiam sis mas yuav ib tug coj los ci, rau qhov tias pom lawv noj hauv YouTube mas qab heev. Ib txwm noj ces nqhis heev li no na, ces thiaj li tau los yuav tus no los noj. Kub hnyiab zog lawm, coj los ci li no. Qhov no los yeej muab qha dub dub tsawv no na, ces thiaj li tau yuav tus no coj los ci li no, coj los pij li no noj, rau qhov tias nqhis heev lawm. Ntev xyoo tsis tau noj qaib ci xyoo no na. No yog qaib qus lawm, kaij paj lawm, pib kaij paj. Ntxim qab kawg na, daj rhuv xwb. Pib sia nyob thiab ntag, ci ntev lawm. Maj mam ntxeev, maj mam ntxeev kom cov taws no tuag tas ces siav lawm. Qhov ntev niaj ntau xyoo tsis tau noj qaib qus ci li. Xab maim puag thaum tseem yog me nyuam yaus mus nyob tim qub zog mas tau noj tas li lawm qaib qus ci, tiam sis mas tseg tau 10 lub xyoo kiag no lawm tsis tau noj qaib qus ci. Ces hmo no kuj yog vas xuv lawm, ces kuj nim no tau yuav tus qaib no coj los ci noj ua si. Yuav ib pliag ces mam li mus yuav ib ob poom npias tej coj los haus na kwv tij. Rau qhov teb chaws no sov sov thiab ces pib daj rhuv li no xwb lawm, tsam no siav nyob thiab ntag. Tiam sis mas tseem tsis tau tau kab noj pes tsawg rau qhov tias qaib qus yuav tau ci kom siav siav daj rhuv li no. Tus lau lawm tus no, tus lau mos xyoo no xwb. Teb chaws no hnub no los nag me ntsis tsis tshua sov pes tsawg, txhob los nag mas ub sov vaum heev nyob tsis tau qhov cub teb chaws Luam Phab Npas no. No yog cov, kuv muab cov es muaj cov roj thiab tej nyuag puam hub tej, muaj tej nyuag dos tej coj los pleev kom nws muaj muaj roj sab nraum no kom txhob kub hnyiab, rau qhov tsis muaj pas ces tsis muaj pas rig, tsis muaj pas nim no muab nws ci tig, tsis muaj pas. Teb chaws no nrhiav ntoo coj ci qaib los nyuaj nyuaj. Qhov kuv nyob hauv Luam Phab Npas ces tsis yog nyob hauv plawv nroog tsis muaj ntoo li, nyob hauv park xwb. Pib siav nyob lawm kwv tij, daj rhuv xwb na. No ces tas ces mam li muab coj los dua kiag. Dua kiag ces qab heev, daj rhuv xwb tiag. Tsis tau kub hnyiab no na. No tsis yog kub hnyiab no, lawv yeej muab nws qha tuaj ces nws yeej dub dub thiab muaj cov ntshav lo rau. Tab tom yog siav ntag na kwv tij. Qab xwb xwb tas no. Cov txuj lom txuj lim txuj lom no pleev rau thiab. Ib nyob tim qub zog mas mus tua tau, lub nyam no yog lub nyam qaib qus qua qua mus dib qaib qus mas qha heev na lub nyam no. Tau noj tiam sis mas tuaj teb chaws no niaj hnub mus hauj lwm xwb ces mus tua pem tab laj xwb no. Hnub no vas xaum ces corona los los thiab, niam me nyuam los nyob deb deb mus tsev tsis tau ces thiaj li tau yuav qaib coj los ci noj. Tua lawm hmo no kwv tij lawm, qaib qus ci daj rhuv xwb na. Cov no yog cov lawv muab nws qha es nws yeej dub dub neb cov ntshav khub no xwb na. Yeej pheej nyas tig tiam sis mas ib leeg xwb ces tig tsis tshua laib pes tsawg thiab, ua ub ua no thiab. No ces pib siav ntag na. Zaub tsuag zaub tsuag. No zaub tsuag lawm no na. Kuv hlab me ntsis zaub thiab. Noj nqaij qaib qus ntxuag zaub tsuag ntxwv kua txob mov txua. ntxheev ntxheev xwb ces ok na kwv tij na. Kuv nyiam nyiam noj zaub tsuag na. Cov zaub no kuv ua no ces muab nws hlab me ntsis no xwb na. Hlab ntag, hlab no ces tsis tuag li os, li no tsis daj rhuv li na, peb hlab. Vim tias hlab zaub mas ib co mas kuj txawj txawj hlab, ib co mas tsis tau paub hlab zaub na, ces cov zaub daj daj na. Ces nej muab cov zaub no coj mus, thaum nej yuav hau, nej hau thiab npau ces nej muab ib nyuag qho me nyuam ntsev coj tso rau cov dej hau hauv no. Cov dej tso kom me me quav hau rau hauv ces kom nws cov zaub thiaj tsis tuag thiaj tsis daj na. Ces nej txawm yuav khwb hau ib yam kuv khwb no los yeej tsis tuag li. Tso ntsev no, ho yog tias tsis paub tso no ces nws daj daj, nws daj. Ho kuv khwb, koj pom puas tau kuv khwb nej los kuv qhib lub hau no khwb no los nws yeej tsis daj li os cov zaub. Nej nco ntsoov tso ntsev ib yam kuv hais rau. Qaib no ne, tus qaib no siav pib siav ntag na. Noj tau na tsam no. Tig sab no rau kom nws siav me ntsis rau, rau qhov tias nws muaj ib txheej sab saum no thiab. Ces tau tso sab no rau thiab. Muab tus, ua kom nws siav sab no, sab no tuaj rau, mam tso sab saum no, muab tus pas no txheem. Siav lub zaub na. Nej ua li no los nej yeej, zaub yeej tsis daj na ne. No ces zaub daj rhuv xwb os, zaub dawb paug xwb ne, tsis daj ne. Nws tsis tuag nplooj li os, ua no. Ces kuv yuav mais lub no na, rau mov rau lub no, kuv tos tsuav qaib. Lub rooj no xeb xeb rau qhov tias tsis noj, tsis tshua noj pes tsawg, muaj ob lub ces tsis tshua noj no ces xeb xeb, muaj mais zoo rau, yuav noj mov. Npaj no na. Cov zaub no, cov zaub paj, npaj zaub rau no. Zaub no muab nws rho rau, muab nws tsawm. No ces tsam no kuv rau kiag mov tau no na, no yog zaub tsuag, zaub hlab, pem yog kua zaub tsuag kua txob na. Ces tsam no los ntxeev qaib, qaib tau siav xwb. Rau qhov hais tias qaib no mas yeej siv sij hawm ntev tsawv os, ci no kuv ci cov theej no twb kug twb yuav tas na. Tsam no ces ntxeev sab no rau xwb, tso sab no ces, sab no mam tau ib nyuag txheem zog. Qaib no hnyav kawg thiab, ci no ntxiv, qhov phab tod nws tsis tau siav pes tsawg. No mas coj los muab nws txiav seb qhov twg tsis siav mam rov qab ci dua. Ci sab saum no ib teg ntxiv rau. Yuav tsum teem qhov chaw kom nws siab tsawv rau qhov tias tsis chaw no muaj taws lob me me thiab ces kom siab tsawv na. Tus no ntsuag laus na, kaum tawm no tseem me me, kaum tawm siav tag. Siav lawm, thaum twg nws, koj saib no nws li no ces siav ntag qaib. Sab saud, tau muab taub hau no txiav ib teg rau, muab taub hau no txiav qhov no rau. Qhav tag zog no kwv tij lawm. Mam li saib os, mam tsom rau nej saib lawm. Ci qaib no mas qab kawg, tsam no cov kaum tawm hauv nws kug tas kuv yuav muab qhov no tshem tso kom ci ho tau siv sij hawm na. Daj rhuv xwb tsam no, daj rhuv. Teb chaws no kuv tsis tshua ua noj ua haus pem hauv no pes tsawg, ces daj rhuv xwb dawb qab tiag tiag li kwv tij. Qaib qus ci. Yog yus mus tua pem toj siab tua tau tom hav zoov ci tom hav zoov haj yam qab, tiam sis mas tsis muaj sij hawm ua hauj lwm thiab tseg ntev heev. Tsis tau 10 xyoo, tsis tau 15 xyoo, 17 xyoo, 15 ham 17 xyoo no ntshe ze 20 lub xyoo tsis tau mus yos hav zoov tua qaib tua nas tua noog lawm. Tsuas mus zos yuav tom tab laj los noj xwb, vim hais tias hloov lub neej yav tag los ntev xyoo heev lawm. Tus no qib siav lawm ntag nawb. Txeev kiag li no, daj rhuv xwb tsam no. Ci no ib teg rau daj rhuv xwb. Siv sij hawm ntev tsawv, kuv ci no ntshe twb yog li nto xuab moos kuv twb ci puas tag. Lub ntuj nyuam qhuav pib tsaus los tsam no yog pes tsawg moos kwv tij na. No ces kuv mam li qab tag tag lawm. Kuv mam li, ces kuv mam mus yuav npias los, npias ib ob poom npias los na, coj los ces mam li noj. Yuav poob thiab, siav nyob tsam no siav ntag na. Ces nws ncu nws ib nyuag pliag zog rau tsam no ces txhob txwm lam txhiab xwb, txhiab kom cov hluav taws nyob hauv tsis tshuam pes tsawg tias maj mam txhiab kom nws siav siav thawm thawm ces mam noj na. Teb chaws no sov dhau, teb chaws no tawm fws lug xwb. Nte taws no ces nte tsis tau taws li. Qab tiag tiag kwv tij, ib pliag kuv mam coj nej nrog kuv noj ci na. Tab tom yuav npaj coj los tsuav ntag no. No ces npaj tsuav xwb ntag. Npaj tsuav xwb na. Qab kawg, ntxim qab heev li, dawb paug xwb. No mas yog tshiab tshiab thiab mas tsis yooj yim kiag kwv tij. Siav ntag lauj, zaum no daj rhuv xwb ne. Daj rhuv taub hau los siav tas, qhov twg qhov siav li tsam no. Qaib qus no cov tawv khov kawg, ci npaum no tawv yeej tsis ua cas li ntag. Noj mas ntxim qab xwb xwb na kwv tij, nrog kuv noj na hmo no. Noj tus no ntag na. Siav kiag lawm. Tam no ces coj los tso laug cas xwb ntag. Ub, qab kawg, ntxim qab kawg. Kub tas tas. Ces npaj txhoov xwb tam no. Qab tiag tiag. Kom cov hmoov no poob kom tas ces noj lawm xwb nawb kwv tij. Qab tiag tiag. Qaib qus no tsis yooj yim li. Txhoov rau, tsis muaj ceg koob, qhov tsis tau yuav los thiab. Noj txhoov rau mam li coj nej nrog kuv noj ne, daj rhuv no xwb ntxim qab kawg kiag lawm. Rog kawg kub kawg. Ko taw los tig sab nraud. No ne, daj rhuv xwb. Ntxim qab heev no, noj tuaj kwv tij. Siav kiag lawm, nqaij qaib qus, ci qaib qus daj rhuv xwb no, ntxim qab tas tas li. No ne, siv ib teg saib puas qab. Qab tiag tiag. Tsis yooj yim kiag. Qab tiag siab, tas siab nrho. Muaj npias tib si tuaj lawm. Npaj noj ntag na. Sov dhau lawm, teb chaws no muab tais mob rau hauv no no. Noj mov rau na. Npaj noj ntag. Nraum cov mov no, ub, mov yeej tawv zog rau tau dej tsawg zog lawm. Haus npias ntxuag nqaij qaib qus. Haus khaub lig naj tias tsis nkag. Taab li. Noj lawm, noj lawm kwv tij lawm. Sim saib puas qab. Sum nyog, sum nyog. Kua txob tha mab xaj thiab ntxuag mov txua. Txua qab kawg nrog lawv mus hauj lwm xwb noj tsis laib noj mov txua ntau li. Noj mov npaum ib ntus no nab nas khwb thiab. Qab 62 lus lawm. Sim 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 sim. Sim saib puas qab lawm. Daj rhuv lawm. Qab tiag tiag. Qaib qus tua tau tshiab tshiab mas haj yam yom. Tua, tua. Wb nyob no wb tuaj nyob. Yog hlob tseem tsis kov xov tooj tau noj. Qab kawg tiag. Zaub tuag. Noj qaib nyiag ci tsis tau noj qaib qus ci na. Zaum no yuav qaib qus ci noj. Qab tiag tiag, tua lawm.